Why? Oh. דאנערשטאג וארא תשפ ד, ברוכים הבאים בשם השם, איגענשטעלט זיין די גאנצע חשוב'ע עולם, היינט האבן די זכי' צו מיט אונז הרב הגאון רבי שלום יעקב גרינשטיין שליטא, אבדק בית הראש ברכת אשר רעדן וויכטיגע הלכות וועגן דיני חובל בעצמו, diet, plastic surgery, און אלע גוטע זאכן. הרב גרינשטיין שליטא. די ערשטע זאך דארף מען אביסל ארומרעדן די יסודות פון די הלכה, וואס איז די יסודות? באמת'ן אין מסכת בבא קמא דף צדיק א' עמוד ב' איז דא א מחלוקת תנאים אליבא דרבי עקיבא צו א מענטש מעג זיך חובל זיין, צו ער מעג זיך מאכן עפעס א וואונד. ולהלכה פסק'נט דער רמב ם אין פרק ה מהלכות חובל ומזיק אז עס אסור, ס'אסור פאר א מענטש ער זאל זיך מאכן א וואונד, ער זאל זיך חובל זיין בעצמו, און אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שלחן ערוך אין חושן משפט סימן תכ, אויכעט, און דער רב פסק'נט אזוי אז א מענטש האט נישט קיין רעכט, ער האט נישט קיין רשות צו זיך אזא חובל זיין בעצמו, צו מאכן זיך א חבלה. רוב ראשונים דארטן אין מסכת בבא קמא נעמען אן אז דער איסור פון חובל זיין בעצמו צו מאכן זיך א חבלה איז אסור מדאורייתא, ס'איז א איסור דאורייתא, ס'איז איסור מן התורה, אזוי איז דא א תשובת הרשבא, איז דא א תשובת הרי מגש און אנדערע ראשונים אויכעט. און פון וואנט לערנט מען עס ארויס? ווייל עס שטייט אין פסוק, שטייט אין פסוק שטייט ואך את דמכם לנפשותיכם אדרוש, דער אייבערשטער האט זיך פארלאנגט דעם ענקער דם, ער האט נישט קיין רעכט צו שפילן זיך ארום מיט דיין אייגענע דם. אנדערע לערנען ארויס אז דארט אין די סוגיא אויך אין בבא קמא אז מען לערנט עס ארויס פון א נזיר, ביי א נזיר שטייט אז א נזיר הייסט א חוטא, איז פארוואס חוטא? ווייל ער איז זיך מצער עצמו, ער מאכט זיך צער, די זעלבע זאך דא אז א מענטש איז זיך חובל, מאכט ער זיך צער, און מיר רעדן וועגן דעם אביסל, ממילא וואס האט ער נישט קיין, דאס לערנט מען ארויס פון א נזיר אז א מענטש האט נישט די רעכט צו חובל זיין בעצמו, כאטש אפילו די לחם משנה אין הלכות דיעות איז דער לחם משנה וויל לערנען אז דער רמב ם האלט אז באמת'ן ס'איז נאר מדרבנן, ס'איז נישט קיין איסור דאורייתא, ס'איז נאר איסור מדרבנן. מאידך גיסא איז דער תומים אין די חושן משפט אין סימן כ ז וויל עפעס לערנען דער רמב ם גאר אז ס'איז א לאו אין די תורה, פארוואס? ווייל די גמרא זאגט דאך אין מסכת שביעית זאגט די גמרא אז א מענטש וואס ער שעלט זיך אליין, המקלל עצמו, איז ער עובר אויף דעם וואס עס שטייט אין די תורה רק השמר לך ושמור נפשך מאוד, א מענטש דארף זיך היטן זיין נפש, ער דארף זיך היטן ער זאל זיך נישט אליין שעלטן, און טאמער ער שעלט זיך אליין איז ער עובר אויף א לאו, זאגט ער איז ער וויבאלד אז דאס איז די זעלבע לאו לערן איך ארויס אז א מענטש איז חובל בעצמו, איז ער עובר אויף די לאו פון וואס? שמור נפשך, שמור איז דאך א לאו, און שמור נפשך מאוד, און ממילא איז אנדערע אחרונים ווילן לערנען אז לויט דעם איז ער חייב מלקות גאר, א מענטש איז זיך חובל זיין בעצמו קריגט ער מלקות. ס'דא ראשונים אבער וואס זיי פסק'נען אז לויט די וויבאלד מ'האט דאך געזאגט ס'איז א מחלוקת תנאים דארטן אין מסכת בבא קמא, איז דער רמ א, די יד רמ א, דער רמ א פסק'נט אז בעצם איז נישטא קיין שום איסור א מענטש מעג זיך יא חובל זיין בעצמו, ער מעג זיך חובל, דער טור אין סימן תכ ברענגט דעם רמ א. און ער ברענגט א ראיה, פון וואנט ברענגט ער א ראיה? ווייל די גמרא ברענגט דארטן א מעשה אז ס'איז געווען א א רב חסדא פלעגט גיין, אמאל פלעגט מען גיין, איז נישט געווען אזאנע roads ווי ס'איז היינט דא, ס'איז געווען דערנער, ס'איז געווען מ'האט זיך געקענט שטעכן, האט ער אויפגעהויבן זיינע מלבישים כדי די מלבישים זאלן נישט ווערן צוריסן, האט ער איי די דערנער צורייסן דאך ביי אים די הויט, האט ער געזאגט זה מעלה ארוכה וזה אינו מעלה ארוכה, די הויט אז ס'וועט זיך צורייבן. ער וועט זיך צוריקוואקסן, עס וועט זיך אויסהיילן, מה שאין כן די מלבוש, טאמער עס וועט זיך צורייסן, וועט עס זיין צוריסן. איז אויב אזוי זעהן מיר דאך לויט דעם מהלך, און אויב איך האלט אז אזוי פסק'ן מיר, פסק'נט דער רמ"ע אז א מענטש האט א רעכט יא חובל זיין בעצמו, אף על פי כן שטייט אין ים של שלמה דארטן אויפן ארט זאגט דער מהרש"ל, אין הכי נמי, לויט די שיטה מעג ער זיך חובל זיין בעצמו, דאס איז נאר צו עס איז דא א צורך פאר דעם, טאמער עס איז נישט קיין צורך איז דאך עס נישט ערגער ווי צורייסן די אייגענע בגדים וואס מען קען עס נישט צורייסן אלס בל תשחית, כאטש אפילו די שאלה צו בל תשחית איז א דאורייתא צו א דרבנן איז א גרויסע שאלה, בעצם אין רמב"ם שטייט אז א בל תשחית נאר ביי נאר ביי עץ פרי דארטן איז עס א דאורייתא, טאמער עס איז נישט קיין עץ פרי די אלע אנדערע השחתות זענען נאר דרבנן, מאידך גיסא תוס' איז משמע עס איז א דאורייתא, אבער איך שיהיה זאגט דער מהרש"ל יא פיין ער גייט זיך מאכן א חבלה דאס איז נאר אויב ס'איז א צורך, כאטש אפילו די וואס פסק'נען אז מען טאר זיך נישט חובל בעצמו, זיי האלטן אז אפילו לצורך קען מען נישט חובל זיין בעצמו, אבער ער אבער לויט דעם רמ"ע וואס דער רמ"ע האלט אז מען מעג, איז עס נאר שלא לצורך, אפילו לצורך קען מען קען מען טאקע נישט, מה שאין כן לויט תוס' אפילו שלא לצורך קען מען נישט, כאטש אפילו דער פני יהושע האלט. די פני יהושע זאגט, און מ'וועט זען לכאורה דא ראיות פון פני יהושע, אז טאמער ס'איז א צורך גדול, איז דענסמאל אפילו די ראשונים, די תוס' וועט מודה זיין אז א מענטש קען זיך יא חובל זיין בעצמו. לכאורה איז דא א ראיה, קען זיין די פני יהושע ברענגט די ראיה אפילו, איז דא א ראיה פון די גמרא אין מסכת סנהדרין, די גמרא אין מסכת סנהדרין זאגט אז די זעלנער ביי דוד המלך זענען געווען נטולי טחול, מען האט ארויסגענומען די מילצן כדי זאלן קענען לויפן שנעלער, און אויך מען האט צו די כפות רגליו האט מען געמאכט גלייך, מען האט אזוי צושניטן כדי עס זאל זיין גלייך, ס'איז אלס א חובל, געמאכט א אפערעישן, אזוי שטייט מען האט עפעס געמאכט א אפערעישן ארויסצונעמען די טחול, ווייל זיי האבן געהאלטן אז די טחול איז פעלט נישט אויס צו דעם מענטש, מען קען לעבן אן דעם. כדי זאל קענען לויפן שנעלער האט מען ארויסגענומען די טחול, איי די חובל בעצמו, זעהט מיך אויס לכאורה א צורך גדול, קען מען יא חובל זיין בעצמו, אזוי זעהט מען לכאורה פון די גמרא, און להלכה נעמט מען טאקע אן אז מען טאר זיך נישט חובל זיין, ווי מען האט שוין דערמאנט פריער, מען טאר זיך נישט חובל זיין בעצמו, אזוי פסק'נט אפילו די רמ"א אין הלכות שביעית. א מענטש מאכט א שבועה ער זאל זיך חובל זיין, דארטן פסק'נט די רמ"א אז מען טאר נישט ווייל ס'איז אסור לחבל בעצמו, דער ש"ך זאגט דארטן אויך, כאטש אפילו דער ש"ך זאגט דארטן אז לכאורה איז נישט מער ווי א לימוד מן התורה, נישט קלאר אין די תורה, אבער ס'איז דאורייתא, און דער רב, ווי מ'האט שוין דערמאנט אין שולחן ערוך, פסק'נט אויך אז עס איז דא אן איסור חובל זיין, א מענטש זאל זיך חובל זיין בעצמו איז ער עובר אויף א איסור לכאורה א איסור דאורייתא. דער שדי חמד אין מערכת א' רעדט ארום דארטן באריכות צו מען רעדט דא וועגן א איסור דאורייתא, צו מען רעדט דא א איסור דרבנן, צו מען רעדט דא פון אן אסמכתא, צו מען רעדט נאר פון א לימוד, אבער היאך שיהיה. דארטן אין שדי חמד ברענגט א אינטערעסאנטע זאך, ער ברענגט א תשובת מלב"ח, דער מלב"ח, און דארטן איז עס אין די קונטרס הסמיכה, וואס מיינט דאס די קונטרס הסמיכה? ס'איז געווען א גרויסע מחלוקת אין די צייטן פארן בית יוסף, איז געווען א גרויסע מחלוקת צו מען קען מחדש זיין סמיכה, ווייסט דאך אז סמיכה מיינט איש מפי איש פון משה רבינו, איז דאך די סמיכה דאך בטל געווארן, איז געווען דא א רמב"ם וואס איז משמע אז טאמער אלע חכמי ישראל קומען זיך צוזאמען קען מען מחדש זיין, נישט אריינגיין אין די גאנצע שמועס, קען מען מחדש זיין דעם ענין פון סמיכה. איז געווען א גרויסע מחלוקת די מלב"ח מיט די מהר"י בי רב, די מהר"י בי רב די רבי פון בית יוסף האט געהאלטן אז מען קען מחדש זיין סמיכה און האט געטון הלכה למעשה, האט צוזאמען גערופן צפת די אלע גדולי ישראל און האט מחדש געווען סמיכה, ווייל וועט קוקן אין שיטה מקובצת למשל, וועט איר קוקן דארטן אין נאמען וואס ברענגט אז מחבר רבי בצלאל אשכנזי שטייט אן הרב המוסמך, ווייל ס'איז געווען געוויסע גדולים וואס מ'האט זיי געגעבן סמיכה, די מלב"ח איז ארויסגעקומען בחרב וחנית אז. מען קען דאס נישט מחדש זיין, ער האט געמאכט א קונטרס הסמיכה, און דער קונטרס הסמיכה בתוך הדברים זאגט א אינטערעסאנטע זאך, זאגט ער אז א מענטש מעג געבן רשות פאר א צווייטן ער זאל אים שלאגן. ראובן רעדט אזוי וועגן געבן מלקות, ראובן קען זאגן פאר שמעון, שמעון געב מיר א פראסק. פרעגט דער שדי חמד, הייט, פארוואס? ווייל ער זאגט אזוי איז משמע אין רמב ם, דער רמב ם זאגט אז טאמער מען טאר נישט שלאגן א מענטש, כל המכה אדם קשה מישראל דרך נסיון, מען טאר, דרך נסיון מיינט שלאגסט דיך, מאכסט א fight און שלאגסט אים, ביסטו עובר אויף א לאו, דער לאו איז בל תוסיף, איז די זעלבע זאך אדער דרך נסיון, אדער אנדערע זענען גורס אין דעם רמב ם דרך בזיון, אה, געב אים א פראסק, אויב אזוי איז ער עובר אויף א לאו, אבער אויב ס'איז נישט די דרך נסיון דרך בזיון זאגט ער, איז לכאורה קען ער געבן רשות, איך געב אים רשות, רבי יענקל קענסט מיר געבן א פראסק, ס'איז נישט קיין דרך בזיון, ס'איז נישט קיין דרך נסיון, אזוי האלט אים אבאכט, קומט צו גיין דער שדי חמד און ער זאגט איך פארשטיי נישט, א מענטש טאר זיך נישט חובל זיין בעצמו, אליין מעגסט דיך נישט שלאגן, מעגסטו נישט געבן קיין פראסק, אויב אזוי היתכן אז דו מעגסט הייסן יענעם זאל יענער זאל דיר געבן א פראסק, אז מען קען זיך נישט אליין חובל זיין קען מען זיך נישט חובל זיין דורך יענעם. איז וויל ער זאגן דער שדי חמד א חידוש אז ס'א נפקא מינה צווישן חובל און מכה. חובל מיינט איך מאך אים א וואונד אזוי ביי שבת ווייסט א חבלה ס'רינט בלוט ס'מאכט זיך אינעווייניג דאס הייסט א חבלה. מכה. מען געבט אים א פראסק, נאר פון די פראסק בלייבט גארנישט. וויל ער זאגן אז אין הכי נמי, דער מהרב"ך האט געהאלטן אז אין הכי נמי אוודאי טאר מען זיך נישט חובל זיין, ממילא קען מען נישט געבן קיין רשות פאר א צווייטער ער זאל מיר חובל זיין, אבער געבן א פאטש, א מכה, דאס מעג מען, ווייל איך קען זיך אליין שלאגן אויך. א מענטש כאפט זיך אן א שיגעון, ער גייט זיך אנפראסקען, מעג ער. אזוי אויב ער מעג דאס טוען מעג ער הייסן יענעם טוען אויכעט, אזוי וויל ער זאגן, למעשה בלק זאגט ער שדי חמד ועדיין צריך עיון, נאכאלץ ס'איז נישט פשוט, למעשה איז דא אין כלי חמדה פון ר' מאיר דן, אין כלי חמדה איז אין זיין ספר דער ר' מאיר דן האט געמאכט א ספר חמדת ישראל, דער חמדת ישראל איז א געוואלדיגע ספר, ס'איז געמאכט אויף מצוות, און ס'איז געמאכט אויף מצוות שבע מצוות בני נח וכמה, ס'איז א דיקע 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 ספר, ס'איז א געוואלדיגע ספר, דארטן ברענגט ער דעם מהרב"ך אויכעט. ברענגט נישט דעם שדי חמד, ברענגט דעם מהרב"ך און זאגט אין הכי נמי, ס'איז א נפקא מינה צווישן א מכה און א חבלה, א חבלה טאר איך זיך נישט חובל זיין, א מכה מעג איך זיך געבן, ממילא מעג איך געבן א צווייטן רשות ער זאל מיר געבן א מכה אן א חבלה. און ס'איז דא א ספר, ס'איז נישט קיין ספר, ס'איז דא פינף זעקס בענדער, פון ר' יצחק זילבערשטיין זאל געזונט זיין, וואס דאס דער ספר הייסט שיעורי תורה לרופאים, די גרויסע מומחה אין רפואה'דיגע זאכן, און ס'איז דא פינף בענדער פון תשובות וואס דאקטוירים האבן אים אפגעפרעגט, פרומע דאקטוירים אין ארץ ישראל, אפגעפרעגט געוויסע שאלות אין אלע מקצועות פון רפואה, און ער ענטפערט דארטן. איז דארט מתוך הדברים אין חלק א' סימן כ"ג זאגט ער אז מ'קען מדייק זיין פון די לשון הרמב ם אז ס'איז טאקע אזוי אז ס'דא א חילוק צווישן א מכה און ס'דא א חילוק צווישן א חבלה, ווייל אין רמב ם שטייט דארטן די הלכה אסור לאדם לחבול, האבן מיר דאך געזאגט דער רמב ם האלט דאך מ'טאר נישט מאכן א חבלה בין בעצמו בין בחבירו, דו טארסט דאך נישט מאכן א חבלה חבלה און דו טארסט נישט מאכן א צווייטן חבלה, ווייטער שטייט ולא, יא זאגט ער אסור לאדם לחבול בעצמו בין בחבירו ולא החובל בלבד, אלא כל המכה אדם קשה מישראל, ס'הייסט ער מאכט אים נישט קיין חבלה, ער שלאגט אים נאר, עובר בלא תעשה, דער בלא תעשה ובל תוסיף. זעהן מיר דאך אזוי, ווען ער רעדט וועגן א מענטש אליין און א צווייטן זאגט ער חבלה, ווען ער רעדט וועגן מכה זאגט ער נאר מכה אדם אחר א צווייטן, זאגט ער כ'האב א דיוק פון דעם לכאורה אז ביי א חבלה טאר מען זיך אליין נישט חובל זיין, יא. אבער א מכה מעג איך זיך אליין געבן א מכה, ממילא קען איך, לכאורה לויט דעם, קען איך הייסן יענעם טון אויך, איך האב רשות פאר דעם. למעשה אין אגרות משה איז מיין רבי זאגט ער, עס איז שווער צו זאגן דער חילוק צווישן מכה און חובל, און באמת אין שלחן ערוך הרב ווען ער ברענגט דארט אין הלכות דיני נזקי גוף ונפש זאגט ער אויכעט לשון מכה אז א מענטש קען זיך נישט געבן קיין מכה אויכעט, אבער די אינטערעסאנט איז אז אין מעשה רוקח א פריערדיגע לערנט ער טאקע אפ אין רמב ם אז ס'דא א חילוק צווישן א חובל און א מכה, א מענטש קען זיך יא געבן א מכה אבער נישט מאכן א חבלה. אגב, דארטן אין דעם ספר פון ר' יצחק זילבערשטיין ברענגט ער א רדבז, דער רדבז איז אין הלכות סנהדרין, סוף הלכות סנהדרין, זאגט ער א יסוד, שאין נפשו של אדם, מ'רעדט דאך לגבי חבלה, פארוואס קען איך נישט שלאגן? ס'איז מיין גוף, איך וויל זיך שלאגן, איך וויל זיך מאכן א מכה, איך וויל זיך מאכן א חבלה, פארוואס נישט? שאין נפשו של אדם קנינו, דער מענטש, דאס איז נישט דיין גוף איז נישט דיין קנין, אלא קנינו של הקדוש ברוך הוא, דער גוף געהערט צום באשעפער, ס'איז נישט דיין גוף, דו ביסט נישט קיין בעל בתים אויף דיין, נישט קיין בעל הבית אויף דיין גוף. און ער זאגט דארט א אינטערעסאנטע זאך, אז האמער דאך א כלל, אין אדם משים עצמו רשע, א מענטש וועט קומען צו בית דין און זאגן פאר בית דין, איך האב מחלל שבת געווען בפרהסיא, און ס'איז געווען, איך ווייס, איך האב מחלל שבת געווען, אדער האט געטון א אנדערע עבירה וואס איז חייב מיתה, אדער האט געטון עובר געווען אויף א זאך וואס איז חייב מלקות. אין אדם משים עצמו רשע, בית דין זאגט גיי געזונטערהייט, אן עדות, ס'איז גארנישט. כאטש אפילו ווי שטייט אין רמב ם מיר זעהן אז דאס איז א גזירת הכתוב, אזוי ווי א, אבער א מענטש האט דאך נאמנות ביי אסירים, אבער דעם האט ער נישט קיין נאמנות, זאגט ער אבער פארוואס א טעם, ווייל א מענטש איז נישט קיין בעל הבית אויף זיך, ממילא קען ער נישט זאגן אז מען זאל אים געבן מלקות אדער מיתה, וואס הייסט מען זאל מאכן א חבלה, ווייל דו זאגסט דאך אויף זיך, דו דו האסט נישט, דו ביסט נישט דיין, דו ביסט נישט בעל הבית אויף דיין גוף, דו קענסט דאך נישט מחייב זיין אזא זאך. נו אזוי שטייט אין רדבז, באמת'ן איז אז ס'איז נישט זיין, ס'איז זיין חידוש, אבער ס'שטייט שוין פריערדיגער, שטייט שוין תשובת רי מגש, דער רדבז איז דאך געווען שוין אן אחרון, דער רי מגש איז דאך געווען דער רבי פון דער, דער טאטע פון דער רמב ם, געווען דער תלמיד פון די ריף, זאגט ער קלאר אין א תשובה דארטן, ס'איז דאכט זיך קפ ו, זאגט ער דער טעם פארוואס אין אדם משים עצמו רשע איז ווייל דער מענטש איז נישט קיין בעל הבית אויף זיין אייגענע גוף בכלל נישט. זעלבע זאך אין אמת'ן אין רמב ם שטייט אביסל אנדערש אין די ערשטע פרק פון הלכות רוצח אז אויף א אנדערע אופן, מ'ווייסט דאך א כלל אז טאמער ראובן האט געהארגעט שמעון בשוגג, okay, איז דא א דין פון א גואל הדם, די גאנצע מסכת מלקות, א מענטש קען קען גיין זיין קרוב און הרג'נען דעם ראובן האט געהארגעט שמעון, וואס וועט זיין טאמער דער ראובן זאגט פאר דעם גואל הדם, איך בין א גרויסער גביר, איך וועל דיר געבן צוואנציג מיליאן דאלער, זאלסט מיך נישט, זאלסט מיך נישט הרג'נען. זאגט דער רמב ם, נו, זאגט ער, אם רצה, אם אחד רצה חברו, ורוצה, ורוצה ליתן כל ממון שבעולם, ער וויל אים געבן לגואל הדם לפטרו, ער וויל אים זיין מפטר, איך געב דיר צוואנציג מיליאן דאלער, אינו מועיל שאין נפשו של הנהרג קנין גואל הדם אלא קנין הקדוש ברוך הוא, דער וואס איז נעבעך דער נרצח איז נישט קיין בעלים אויף זיך, וואס זיך זאגן אז דער רוצח קען זיך פטר'ן, ס'דא א דין פון גואל הדם, די אייבערשטער האט געהייסן אזוי טוען. איז דער נרצח נישט קיין בעל הבית אויף זיך, קיינער נישט קיין בעל הבית אויף דעם, נאר דער באשעפער אליין. למעשה איז אויכעט א מענטש, ס'דא א, מ'וועט באלד זען, א מענטש טאר זיך נישט הרג'נען רחמנא לצלן, מ'וועט באלד שמועסן אביסל וועגן דעם, די אמת איז מיט די חובל איז דאס אויכעט די גרעסטע חבלה וואס א מענטש קען זיך טוען, ניין? איז ער זאל זיך הרג'נען. איז אין רמב ם אין פרק ב' אין הלכות רוצח זאגט דער רמב ם אזוי, שהורג עצמו, רחמנא לצלן א מענטש הרג'ט זיך איז מאבד עצמו לדעת, הוי שוכב הוי שופך דמים איז א שופך דמים, ועוון הריגה בידו, איז אזוי ווי איינער הרג'ט ראובן און שמעון איז א ראובן הרג'ט זיך אליין איז אויב איז עוון הריגה בידו וחייב מיתה לשמים ואין בהם מיתת בית דין. פרעגן זיי, דער כלי חמדה פרעגט דאך א נורא'דיגע קשיא, ס'איז נישטא קיין מיתת בית דין, האט זיך דאך געהארגעט, וואס איז די ער איז שוין טויט, מאידך גיסא, און די זעלבע זאך אין לו מיתה לשמים, א מענטש איז חייב מיתה בידי שמים, ער האט דאך שוין געהארגעט, וואס זאלסטו אים טוען? וויל דער כלי חמדה זאגן א אינטערעסאנטע חידוש. אז דאס וואס עס שטייט אז בית דין איז נישט חייב מיתה על ידי בית דין, עט זיך מאכן א ציור ווי א מענטש האט זיך פרובירט צו הרג'נען, ער האט זיך נישט אינגאנצן געהארגעט, ער האט זיך געמאכט פאר טרייפה, איז אראפגעשפרינגען פון די בריק רחמנא לצלן, און ער איז געווארן א טרייפה. אבער ער לעבט נאך דערווייל, וואלט איך געקענט זאגן וויבאלד א טרייף האט א דין ווי א איינער ווי א נרצח, וואלט איך געזאגט אז אפשר בית דין זאל אים טאקע אינגאנצן הרג'נען, זאג איך ניין, ס'איז געווען א מעשה ארץ ישראל איינער האט זיך געשאסן, צו האט זיך גענומען פילס, ער איז נישט געשטארבן, ס'איז געווען א יאר לאנג ווי ער איז געשטארבן, און די שאלה איז צו בית דין דארף מען אים הרג'נען, זאגט דער רמב ם ניין, ער איז נישט חייב מיתה בידי אדם, איי וואס זאג איך דא מיתה בידי שמים? ער איז דאך שוין, ער איז דאך שוין געהארגעט. זאגט ער דזה קיים מיתת הנפש. מיתת הנפש. נו אוודאי די גוף איז נישטא קיין מיתה בידי שמים, אבער די מיתת הנפש. זאגט ער אז דאס איז לכאורה קען מען זאגן א שטארקע מקור פאר דעם וואס די וועלט זאגט, די פוסקים מוטשען זיך מיט דעם כמעט אסאך אסאך, די וועלט זאגט א מאמר אז כל המאבד עצמו לדעת אין לו חלק לעולם הבא. פרעגן זיי די פוסקים, ס'איז נישטא אזא מאמר בכלל, איך מיין אז זיי זאגן אז ס'איז נישטא איז נישטא, ס'איז נישטא אזא מאמר בכלל אז איינער איז מאבד עצמו לדעת אין לו חלק לעולם הבא, נישט אין חזל און נישט אין די ראשונים. זאגט ער אפשר דאס איז דער מקור, פארוואס? ווייל עס שטייט דאך דער רמב ם זאגט דאך אז ער האט נישט וחי אין בהם מיתת בית דין, אבער ער האט נישט קיין מיתה בידי שמים, למעשה וחי איים סארי אז חייב מיתה בידי שמים, וואס איז ער חייב? אה, אין לו חלק לעולם הבא, דאס איז די מיתה בידי שמים, איז לכאורה א שטארקע ראיה צו דער מאמר העולם, באמת אין די אחרונים האבן געזאגט מוטשען זיך בכלל אין דער ענין פון כל המאבד עצמו לדעת אין לו חלק לעולם הבא, דער שלום משיב האט געמאכט א ספר אויף יורה דעה עס הייסט יוסיף דעת, אין סימן שמ ה הלכות אבילות זאגט ער דארטן דלא נמצא כן מפורש בשום ספר, קיין שום ספר טרעפט מען נישט אז ס'איז דא אזא מין זאך וואס ס'שטייט אז אין לו חלק לעולם הבא, און די אמת איז אזוי דא אין תשובה מהרי אסאד זאגט אויכעט אזוי. איין רגע לאמיך צומאכן. דער מהרי אסאד אין א תשובה, און שוין ס'דא א תשובה אין תשובה מאהבה, א תלמיד פון נודע ביהודה, זאגט אויך אז מ'האט נישט געטראפן אזא מאמר. וויל ער דער שלום משיב זאגן אז כ'האב א שטיקל הוכחה פון א חובת הלבבות גאר. חובת הלבבות אין שער הבטחון זאגט דער חובת הלבבות אזוי. וכן מי שהמית את עצמו יהיה עונשו גדול בלי ספק, א מענטש וואס זיך אליינט הרג'נען איז זיין עונש זייער גרויס, פארוואס? מפני שמשלו בזה, ס'איז א משל אזוי ווי א עבד פון א מלך אדער וואס דער האט אים געהייסן היטן אין א געוויסע, האט אים געגעבן א דזשאב, היט דו דעם אוצר דארט אין דעם treasury זאלסטו היטן. און ער געהיטן, און מיט א צייט איז אים שוין געווארן אומגעדולדיג, ווייל דער מלך האט אים געזאגט, ביז כ'וועל שיקן דארטן איינעם א שליח וואס זאל דיך relieve ן, ווי זאגט ער, פון די דזשאב. ער האט שוין נישט פארלוירן די נערוון, איז אוועקגעגאנגען. איז אויב אזוי, זאגט ער, וועט ער אוודאי קריגן א געוואלדיגע עונש פון דעם מלך וואס איז אוועקגעגאנגען פון זיין דזשאב וואס ער האט געדארפט צו טון. זאגט ער די זעלבע זאך דא, איז כן הממית עצמו יוצא מעבודת אלוקים, די אייבערשטער האט געגעבן א דזשאב דאס דינען די באשעפער, איז יוצא מעבודת אלוקים אל המרותו, צו ממרה זיין אין די באשעפער, בהכניסו בסכנת המוות, אז דו גייסט און הרג'סט דיך, דו ביסט נישט קיין בעלים אויף זיך, די אייבערשטער האט דיר געגעבן א תפקיד, מוזט פאלגן דעם תפקיד, קענסט נישט זאגן איך גיי ווייטער. ממילא זאגט ער אז לכאורה א ראיה, אבער לכאורה נישט אזא שטארקע ראיה, ווייל דארטן שטייט נישט אין לו חלק לעולם הבא, שטייט מען געבט אים א גרויסן עונש, וואס איז די גרויסע עונש? שטייט נישט, איז לכאורה דארטן איז נישט קיין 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 גרויסע ראיה, למעשה די מהרש"ם אין א תשובה אין חלק ו' ברענגט דעם שלום משיב, איז דא פון רבי שלמה קלוגער. צוויי ערטער, דאכט מיר איינס אין זיין ספר, רבי שלמה קלוגער האט דאך געמאכט ספרים אויף כל מקצועות התורה, ער האט אמאל געזאגט ס'איז נישטא קיין שום ענין וואס ער האט נישט אפגערירט אין זיינע ספרים, און באמת'ן איז ס'איז געווען זיינע ספרים אסאך, היינט האט מען דאך געטראפן נאך און נאך כתבי יד, דא א גאנצע מכון וואס מען דרוקט כסדר, אמאל איז געווען נאר זיין צוויי בענדער על התורה, היינט אויף יעדע סדרה איז דא א באנד וואס מען טרעפט. על כל פנים, רבי שלמה קלוגער אין מסכת עבודה זרה עה, און די זעלבע זאך האט ער א תשובה אין אלף לך שלמה, דאס איז זיינע תשובות, איינע פון זיינע תשובות. ווייטער אין תשובות מהר"י אסאד וואס מען האט שוין דערמאנט פריער, איז דא א הגהה פון די בן המחבר וואס ער זאגט אויך ער האט געהערט פון רבי שלמה קלוגער די זאך, אז לכאורה איז דא א ראיה פון א גמרא אין מסכת עבודה זרה צו דעם, פארוואס? די גמרא ברענגט, יעדער געדענקט רבי חנניה בן תרדיון איז דאך געווען פון די הרוגי מלכות, פארוואס האט מען אים געהארגעט? ווייל ער האט געלערנט תורה ברבים, און זיי האבן גוזר געווען אז די מלכות רומי אז מען טאר נישט לערנען תורה ברבים, מען האט אים נעבעך געכאפט און מען האט אים דן געווען למיתה, ווען ער איז געגאנגען דארטן האט ער געפרעגט דארטן פארן תלמיד מה אני לעולם הבא, צו כ'האב עולם הבא, פרעגט ער מה זה בא לידך, א גאנצע מעשה מעות פורים, אבער מה אני לעולם הבא, פרעגן זיי, וואס הייסט מי אני לעולם, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, רבי חנניה בן תרדיון זאל האבן קיין חלק לעולם הבא? ניין, זאגט ער, פארוואס? ער האט מרביץ געווען תורה ברבים, זאגסטו עס איז א געוואלדיגע זאך, ניין ס'איז נישט קיין געוואלדיגע זאך, ווייל די מלכות האט גוזר געווען אז מען טאר נישט, באמת'ן ווייסט מען דאך אויף נאר דריי עבירות מעג זיך א מענטש מעג זיך א מענטש מוסר נפש זיין, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אויף אן עשה קען מען נישט אפילו, מען זעט דאך די גמרא ברענגט דאך דארטן ביי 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 ווי הייסט עס ביי אלישע בעל הכנפיים מסכת שבת, ס'איז געמאכט זיך א נס, פארוואס? ער האט נישט געדארפט גיין אין די תפילין, פארוואס? ווייל מען האט גוזר געווען נישט צו גיין, איז אויב אן עשה האט מען גוזר געווען דארף מען פאלגן, חוץ אז ס'איז שעת השמד, האט ער געזאגט מה אני לעולם הבא, פארוואס? כ'האב געטון אזא זאך וואס מ'האט גורם געווען אז מ'זאל מיך הרג'נען, איז אויב אזוי בין איך אזוי ווי א מאבד עצמו לדעת, ממילא זעהן מיר דאך פון דעם זאגט ער אז א מאבד עצמו לדעת סתם אזוי האט נישט קיין חלק לעולם הבא, אזוי וויל ער ברענגען די ראיה. די שאלה איז נאר אזוי. וואס הייסט א מאבד עצמו לדעת? וואס מיינט דאס? וואס איז די גדר פון דעם? איז אין דעם אין רמב ם שטייט אינטערסאנטע זאך, רמב ם סוף הלכות סנהדרין ווען ער רעדט אויך פארוואס זאגט אין אדם משים עצמו רשע, זאגט דער רמב ם אין פרק י ח זאגט ער אזוי, זאגן די ווערטער, איינער קומט צו בית דין און ער זאגט כ'האב געטון אן עבירה וואס בין חייב מיתה, זאגט ער ניין, שמא נטרפה דעתו, אפשר איז ער לא עלינו משוגע געווארן, דבדבר זה דבדבר זה, אפשר איז לא עלינו אראפ פון זינען, שמא מן המלים המרי הנפש, אפשר איז ער פון די פארביטערטע מענטשן. המחכים למות, זיי ווארטן צו שטארבן, שהן תמיד תוקעין החרבות בבטנם, זיי שטעכן זיך מיט מעסערס, אדער ומשליכים עצמם על הגגות, זיי ווארפן זיך אראפ פון די דעכער, זאגט ער, שכן יא, כך זה, דער מענטש וואס ער קומט צו בית דין, אפשר האב איך מורא אז באמת האט ער גארנישט געטון, ויאמר דבר שלא עשה, כדי שיהרג, ער וויל ער וויל מען זאל אים הרג'נען, ווייל ער וויל זיך מאבד עצמו לדעת, גייט ער אזוי און ער זאגט פאר בית דין, איך האב געטון די און די עבירה, זאגט דער רמב ם, כאטש אפילו א משים עצמו רשע איז א גזירת הכתוב, אבער ער זאגט א שטיקל טעם פאר דעם, אבער על כל פנים דער רמב ם נאך אלץ נישט מגדיר וואס הייסט פונקטליך א מאבד עצמו לדעת, וואס די אמת איז דער רמב ם האלט דאך אז ער איז א שופך דמים, יא, און מעשה להלכה שטייט דאך אז איינער איז מאבד עצמו לדעת אין מתאבלים עליו ואין דארט מתעסקים לכל דבר על פי הלכה, און וואס איז דאס? און באמת און דא איז שוין א. א גרויסע מחלוקת די בית אפרים מיט די חתם סופר. די בית אפרים אין יורה דעה סימן ע"ו זאגט די בית אפרים אז א מענטש לא עלינו הרג'ט זיך צוליב צער, האט געוואלדיגע צער מאיזה סיבה, הייסט עס נישט קיין מאבד עצמו לדעת, ער זאגט נישט אפשר צו מ'מעג צו מ'מעג נישט, אבער קיין מאבד עצמו לדעת הייסט ער נישט, ער ברענגט א תשובה פון די בשמים ראש, מ'וועט באלד רעדן וועגן די בשמים ראש א מינוט, און דער בשמים ראש אין סימן שמ"ה זאגט, לא נקרא מאבד עצמו לדעת אלא במאוס בטובת הבורא, וואס מיינט דאס? א מענטש איז שוין אלט, כ'האב שוין גענוג, כ'האב שוין גענוג, כ'האב שוין געלעבט גענוג, פעלט מיר נישט אויס, כ'האב נישט קיין הנאה פון עסן, כ'האב נישט הנאה פון דאס, איטס ענאף. מען טרעפט אמאל אזוי ביי די ערלים רחמנא איטס ענאף, גענוג, פערטיג. דאס הייסט א מאבד עצמו לדעת. אבער מי שאומר מאסתי בחיי מחמת עניות, ער שטארבט לא עלינו פון הונגער, זאגט דער בשמים ראש, אין זה מאבד עצמו לדעת, הייסט נישט קיין מאבד עצמו לדעת. קומט צו גיין דער בית אפרים, און ער איז זיך סומך אביסל אויף דעם בשמים ראש, אבער ער ברענגט כמה וכמה ראיות פון די גמרא פון חזל אז דאס הייסט נישט קיין מאבד עצמו לדעת, מען זעט למשל אין מסכת כתובות ווען רבינו הקדוש איז אוועק, די גאנצע עולם איז געקומען מס צו די הספד און די לוויה, עס איז געווען ההיא קובעת איינער וואס ער נישט געווען, אקעי ס'דא א שאלה דארטן אלץ חילול שבת אבער פשוט לערנט ער ניין, וואס איז דא געווען? ער האט געפילט אז יעדער איינער וועט זוכה זיין שטייט אין גמרא לעולם הבא ווייל זענען געווען ביי רבינו הקדוש ביי די לוויה, ער נישט געווען, איז ער געגאנגען האט זיך אראפגעווארפן פון די דאך און ער איז געשטארבן, זאגט די גמרא דארטן. אז ער איז אויך מוזמן לעולם הבא, ער האט זיך מאבד עצמו לדעת געווען, פארוואס? ווייל ס'איז געווען צער, ער האט געהאט געוואלדיגע צער פון דעם. ווייטער טרעפט מען מסכת שקלים אין ירושלמי, דארטן זאגט דער ירושלמי אז ס'איז געווען בשעת דעם חורבן זענען בחירי ישראל געגאנגען אויף די דעכער און זיי האבן זיך אראפגעווארפן אלס צער. שטייט דארט זענען בני עולם הבא, מען טרעפט אין גמרא גיטין אז די קינדער וואס זענען געגאנגען אויפן ים און זיי האבן זיך אריין געווארפן אין טייך דארט אין ים אריין, מען טרעפט דארטן ביי די אשה ושבעה בניה, כמה וכמה זאכן וואס מען טרעפט אז א מענטש האט זיך מאבד געווען עצמו און דאס הייסט שוין מאבד עצמו לדעת, אזוי טענה'ט דער בית אפרים. אבער דער חתם סופר. אין א תשובה אין סימן שכ"ו האלט ער ניין. קודם כל זאגט ער די בשמים ראש איז א זיוף. א זיוף! ס'איז געפעלשט! איטס א איטס א ווי זאגט מען אויף ענגליש? פארדזשערי! ס'איז א פארדזשערי! פארוואס? כ'גיי נישט אריין אין דעם, ס'דא גאנצע שמועסן וועגן דעם, ס'דא א תשובה אין מנחת אלעזר וועגן דעם, ס'דא א תשובה אין יביע אומר, ס'דא. ס'דא א ספר פסקי תשובה, נישט די פסקי תשובות די היינטיגע, נאר פריער א פוילישע, וואס ער האט געהאט דארטן געברענגט די בשמים ראש, האט די אבני נזר אים געשריבן א בריוו, און עס איז געווען געדרוקט אין די ערשטע מהדורה, היינט איז עס שוין ארויסגענומען, אבער עס איז געווען, האט די אבני נזר געזאגט, בשמים ראש ברענגסטו? דער בשמים ראש מעג מען פארברענען אפילו אין יום כיפור שחל להיות בשבת. אז זיי האבן געהאלטן אז דער חתם סופר זאגט אויך אז ס'איז בזה נזדייף דברי הראש, פארוואס ער האט געטענה'ט, דער דער וואס האט עס ארויסגעגעבן, ער האט געטראפן א כתבי יד פון תשובת הראש וואס איז נישטא ביי אונז אין די תשובת הראש, ער האט עס גערופן בשמים ראש, אקעי? און זיי אלע האבן געטענה'ט אז ס'איז א ס'איז א פארדזשערי, ס'איז ס'איז מזויף, נישט אריינגיין אין דעם פארוואס פארווען פארוואס זיין טעם איז געווען, ס'איז דא גאנצע שמועסן וועגן דעם, ער האט געמאכט אויף דעם א א א פירוש, ער איז געווען ער איז נישט געווען קיין קטלא קניא, ער האט געמאכט א פירוש קסא דהרסנא, למעשה די פלא הדבר איז אז רבי עקיבא אייגער ברענגט אים לגבי א פרוי צו מחיוב צו דאווענען מוסף, צוויי ערטער ברענגט אים רבי עקיבא אייגער, די מהרש"ם ברענגט אים אויף אפאר ערטער, די שלום משיב ברענגט אים, די בית יצחק ברענגט אים, אלע ברענגען אים, סא ווייס, אבער על כל פנים די חתם סופר טענה'ט מנחת אלעזר האקט געפערליך, איז על כל פנים די חתם סופר זאגט ברענג מיר נישט קיין ראיות פון פון די פון בשמים ראש, און די מעשה א מענטש וואס ער הרג'עט זיך רחמנא לצלן אלס צער, אפילו צער פון עניות וכדומה, איז ער הייסט א מאבד עצמו לדעת, און ער ברענגט א ראיה. פון דער גמרא דארט פון ר' חנניה בן תרדיון, פארוואס? ווייל די גמרא זאגט דאך ווייטער מ'האט אים לא עלינו גענומען צו הרג'ענען, און מ'האט אים ארויפגעלייגט אויפן אויף די הארץ אזאנע וואל קנס ער זאל נישט שטארבן ער זאל זיך מוטשען לא עלינו, אקעי, איז די תלמידים האבן געזאגט רבי שלינג אריין אביסעלע אביסעלע פייער, ס'איז געווען פייער, וועסט זיך פארברענען, וועסטו שנעל גיין פון די וועלט, האט ער געזאגט ניין, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די נשמה, דער אייבערשטער זאל עס אוועק נעמען, איך טוה גארנישט. זאגט ער דאס א ראיה אז א מענטש טאר נישט אפילו מקרב זיין עפעס צו שטארבן, אז דאס הייסט א מאבד עצמו לדעת, פאר דעם האט ער עס נישט געטוהן. אזוי טענה'ט דער חתם סופר. למעשה אבער איז דא א תשובת מהרש"ם אין חלק ו' וואס ער ברענגט אין בית אפרים, ער ברענגט אין בשמים ראשון, ער האלט אויכעט, אז כדי להיפטר מיסורים וצער ועוני ובזיון הייסט עס נישט קיין מעצמו אנטשולדיגט מאבד עצמו לדעת כאטש אפילו ער זאגט ער טאר עס נישט טוען אבער קיין מאבד עצמו לדעת הייסט ער נישט. ס'איז דא א תשובה פון רבי עובדיה יוסף ער איז דאך מקיף די גאנצע אלע ענינים אין חלק ב' יורה דעה סימן כ"ד דארטן רעדט ער אלע, ער ברענגט דעם מהרש"ם, ער ברענגט דעם דעם בית אפרים, ער ברענגט דעם דעם שלום דער דער חתם סופר ער רעדט ארום. בכלל דעם ענין וואס איז די גדר פון די מאבד עצמו לדעת, למעשה ווי מ'האט געזאגט עס איז נוגע, ס'איז נוגע אז טאמער איינער איז מאבד עצמו לדעת, אין מתאבלים עליו, שאלה איז צו מ'מעג מאכן א הספד פון אים, איז אין מתעסקים משום דבר, א שאלה אין די פוסקים וואס מיינט אין מתעסקים עמו, אבער על כל פנים ס'איז ס'איז א פראבלעם, כאטש אפילו שטייט אין שולחן ערוך. אזוי שטייט שולחן ערוך על פי הרמב"ם, דער רמב"ם ברענגט עס ממסכת אבל וכו', על כל פנים ס'נאר טאמער ער זאגט, ווייסטו וואס רבותי איך גיי ארויף אויפן דאך גיי ארויסשפרינגען, דענסט מען זאגן ער איז מאבד עצמו לדעת אויב ער איז מאבד עצמו, טאמער אבער מען טרעפט רחמנא ליצלן א מענטש וואס איז געהאנגען וכדומה, מען ווייסט נישט וואס איז די סיבה, איז דענסמאל איז הייסט ער נישט קיין נעמט מען נישט אן אזא מאבד עצמו לדעת און מען קען אים מספיד זיין מען קען אים מען זיצט שבעה די אלע זאכן און דאס איז דאס די יסוד. למעשה אין הכי נמי איך האב געזאגט כ'וועל רעדן וועגן אנדערע ענינים אביסל דאס הייסט לאמיר אריינגיין יעצט אין די ענינים דא א תשובה אין אגרות משה. אין חושן משפט חלק ב' סימן ס"ה איז דער רבי קלערט דארטן אז איינער וואס מאכט א דייעט, וואס הייסט א דייעט? ער עסט נישט, זאגט ער אזוי אז איינער מאכט א דייעט איז געגאנגען צום דאקטער און די דאקטער האט אים געזאגט רבי איד דו ביסט צו צו וועגסט צופיל און ס'איז נישט געזונט אז דו זאלסט וועגן אזויפיל דו מוזט פארלירן וואג, זאגט ער נישט קיין שום שיין טאמער נישט וועסטו ווערן קראנק אדער די ביסט אין א סכנה, איז נישטא קיין שום שאלה אז ער מעג פירן דעם דייעט, נישט נאר דאס אז אז תוס' זאגט דאך אפילו לצורך קען מען נישט חובל זיין בעצמו, דאס איז יא אבער אין אזא פאל כדי ער זאל בלייבן געזונט, אוודאי מעג ער זיך חובל זיין, מעג ער זיך פירן א דייעט, זאגט ער נישט נאר דאס, אזוי ווי די תורה, אזוי ווי חזל האבן גע'פסק'נט אז א חובל בעצמו איז אסור, פארוואס? ווייל די זעלבע זאך איז א מענטש וואס מען הייסט אים האלטן א דייעט כדי ער זאל בלייבן געזונט, איז ער, טאמער ער וועט נישט האלטן די דייעט, איז אזוי ווי חובל בעצמו. ווייל די אמ א, ווייל די אמת איז אזוי, ס'איז דא א גדר פון מצטער, אקעי, אפילו אן חבלה איז דא א גדר פון אזוי ביי א נזיר, יא, א מענטש ער האט געוואוינט צו עסן א סטעיק, און יעצט גייט ער עסן גראז, יא, איז די פשט ער איז מצטער מיט דעם, איז א מצטער, ס'איז אסור לצטער עצמו. דער רב זאגט דאך קלאר דארט מען אסור לחובל לצטער, נאר פאר תשובה זאגט ער, א מענטש טוט תשובה, דאס שטייט דאך אין מגן אברהם אין תקע"א, שטייט דאך דארט אז א מענטש פאסט אפילו ער איז זיך מצער מיט דעם ווייל ער טוט תשובה, דאס איז ווייל דאס איז לצורך נפשו, זאגט ער יא דאס איז די זעלבע זאך. ער איז זיך מצטער וואס ער עסט נישט, יא, און ער עסט די זאכן וואס ער איז געוואוינט צו עסן, זאגט ער צער, זאגט ער יא, אבער וויבאלד ער טוט עס פארן געזונט, אדרבה ער איז מחויב דאס צו טון, נישט פשט איז ער מעג עס טון, דאס איז פיין אזוי, אבער לכאורה זעהן מיר זיך פון דעם לכאורה אז יעדע זאך וואס א מענטש טוט פאר רפואה, אפילו ס'איז נוגע צו צער, איז אפילו ס'איז נוגע צו חבלה. איז נישט נאר וואס ער מעג עס טוהן, נאר ער דארף עס טוהן. מאכט זיך היינט איז דא אזא זאך וואס הייסט banding, טאמער עטס ווייסט, ביי מענטשן וואס זענען זייער דיק און ס'פשוט זענען נישט געזונט, יא, און זיי וועגן, איך ווייס איינער וואס וועגט דארטן 300 פונט, און די דאקטער איז היינט דא אלע מיני זאכן וואס זיי טוען, banding, זיי גייען מאכן דעם, אדער שניידן זיי אראפ א שטיקל, איינער האט מיר געזאגט ער האט געמאכט א banding, געווען טאקע אז מען האט אים ארויסגעשניטן א שטיקל פון זיין מאגן, די מאגן זאל זיין קלענער, אדער מאכט מען אזא band אינעווייניג, לכאורה די אלע זאכן זענען חבלה ממש, ס'איז דאך operation, יא? איז לכאורה וואלט מען עס נישט געקענט טוהן, אה, טאמער ער טוט עס ווייל דער דאקטער האט אים געהייסן א רפואה, טאמער נישט עסטו ווערן קראנק, נו, איז אוודאי אוודאי נישטא קיין שום שאלה אז א מענטש מעג דאס טוהן, און ער דארף עס צו טוהן, נישט נאר ער מעג עס טוהן. אין הכי נמי, דער ראיה, אין הכי נמי. Operation איז אויך אין די חבלה. יא 100% גערעכט, אזוי זאגן די פוסקים, ווייל מקיז דם זעהט מען דאך אזוי, פארקערט וואלט איך מקיז דם געווען, אין הכי נמי. נו איז אין הכי נמי, דאס שטייט אין די פוסקים טאקע איינע פון די זאכן אז מען זעהט דאך אז מען קען אז מען קען עס טוהן אז מען דארף אז מען האט עס געטוהן מען האט עס געדארפט טוהן לצורך רפואה, דעמאלטס האבן געהאלטן אז עס איז א רפואה, היינט זאגן זיי אויך עס איז א שטיקל רפואה ווייל עס נעמט אראפ די blood pressure, אבער איך שיהיה איז דאס אוודאי א חבלה און אוודאי מעג מען עס טוהן. אבער דאס איז לצורך רפואה. זאגט אבער וואס איז דאס דארטן איז ער דן וואס איז זיין א איינער מאכט א diet פאר שיינקייט, ביי אונז מענער מאכט מען נישט אזאנע זאכן, אבער ס'איז דא נשים צדקניות וואס זיי גייען אויף diet ווייל זיי ווילן אלס איז נוי יופי ונוי צו מען מעג עס טוהן און ווייל זיי זענען דאך מצטער זאגט ער איז אויב די גאנצע diet איז נאר נישט מען הייסט איר נישט עסן, זי וויל, זי מאכט זיך א diet וואס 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 זי עסט נישט, נאר זי עסט געוויסע זאכן, זיסע זאכן, cake, נאר דאס עסט זי נישט, איז כאטש אפילו זי איז האט א שטיקל צער, אבער דאס איז נישט מער ווי א מניעה פון הנאה, זאגט ער. כ'האב נישט הנאה, ס'איז נישט בעצם א צער, ס'איז א מניעה פון הנאה, זאגט ער. אויב אזוי, זאגט ער, אה. זי האט דאך מער הנאה פון דעם וואס וועט זיין שיין, יא? איז וויבאלד זי האט מער הנאה פון דעם, איז דאס וואס זי האט נישט קיין הנאה פון דעם עסן, איז אוודאי נעמט איר אוועק דאס ווייל ווייל זי וויל זיין שיין. אבער ממילא זאגט ער איינס, אבער נו זאגט ער, ס'אבער דא, מעג, איז נישט קיין שאלה אז זי מעג, ס'אבער דא אמאל וואס זיי גייען ארויף אויף אזא מין diet וואס זיי רעווען, זיי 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 פאסטן, זיי עסן גארנישט, איך ווייס רחמנא לצלן פון א פאל, איך מיין ס'איז א אמת'ע זאך, א פרוי נעבעך וואס איז געגאנגען אזא מין זאך און זי האט געגאנגען און זי איז אוועק פון די וועלט פשוט, זי איז אוועק פון די וועלט מיט דעם וואס האט זאל נישט געגעסן געווארן דינער און דינער און דינער ס'האט זיך געשאצט אין הארץ צו וואס און איז אוועק פון די וועלט, קלערט ער דארטן דאס אפשר אז א מענטש גייט אריין אז א פרוי גייט אריין אזא ווי זי ווי זי מוטשעט זיך און זי הונגערט זיך זאגט ער וואלט ער געוואלט נוטה זיין צו זאגן אז ס'אסור. פארוואס? דאס איז צער ממש, ס'איז צער ממש, און דאס איז נישט, דאס איז א בגדר פון א צער פון חובל בגופו ממש. איי זאגן צורך גדול, זאגט ער, זאגט ער צורך גדול איז אויך נישט, תוס' זאגט אז אפילו לצורך נישט, כאטש אפילו פני יהושע האלט אז לצורך גדול מעג מען יא, אבער ער ברענגט עפעס נישט מחולק מיט דעם פני יהושע, ער ברענגט נישט פני יהושע, אבער אייך זאל זיין. זאגט ער אבער א אינטערסאנטע זאך, אין אגרות משה, אין אגרות משה טענה'ט אזוי, א זאגט א אינטערסאנטע זאך, זאגט ער, קען זיין אבער אז אפילו זי הונגערט, איז אמאל זעהט מען אז א מענטש קען הונגערן אפילו די דאס וואס ער האט גוטע מאכלים קען אים מאכן הונגערן, וואס ער ברענגט א ראיה פון די גמרא אין מסכת מגילה, די גמרא אין מסכת מגילה דף ז עמוד ב' ברענגט דארטן אביי איז ארויס פון בית רבה און האט נישט געהאט געגעסן, ער איז געווען אינגאנצן זאט, ער איז אנגעקומען צו דעם הויז פון מרי בר מר און מען האט אים דארטן געברענגט 60 מיני מאכלים, די גמרא דארט אנדערע אחרונים זאגן מען מיינט נישט 60 ממש, אבער אסאך, ווייל חזל ווען זיי מגזם זאגן זיי 60, האט ער געגעסן פון יעדע מאכל א שטיקל, ער איז געווען שוין זאט, אבער ער האט געגעסן פון יעדע מאכל א שטיקל, און ווען ער איז געקומען צו דעם לעצטן מאכל הייסט צלי קידה. האט ער געגעסן, ער האט שוין געווען אזוי הונגעריג, ער האט געוואלט עסן דעם טעלער, בייסן דעם טעלער גאר. זאגט ער, פון דעם האב איך א ראיה אז א מענטש קען אפילו ער איז זאט, קען ער הונגערן צוליב דעם וואס דער מאכל תאוות האכילה. זאגט ער, אויב אזוי איז דאס נישט אזוי ווייט א צער, ס'איז אזא זאך וואס איז א מניעה פון הנאה, אויב אזוי קען איך דאך זאגן אפילו איז ער מצטער, איז אויך דאן נישט מער ווי א מניעה פון הנאה, און דער מענטש קען, זי קען פאסטן פון דעם אויך. למעשה זאגט ער אז אויך ביי דייעט, מען עסט טאקע נישט, מען קען, אבער עפעס עסט מען דאך, ממילא קען איך דאך זאגן אז וויבאלד זי עסט עפעס און פאסט נישט, איז אויך נישט קיין גדר, ער זאגט אלס א לימוד זכות אז ס'איז נישט קיין גדר פון צער חובל בגופו, איז ער זאגט ער להלכה זאגט ער. אף אף שבדייעט הוה רק לנוי ויופי ויש טעם לאסור כשיש לה צער רעבון אז זי מוטשעט זיך און זי איז הונגעריג פון רעבון, אקעי, ולא בשביל בריאות הגוף, זי טוט עס נישט ווייל זי איז נישט געזונט, זאגט ער, אין למחות בידם. ווייל ס'איז דא כמה צירופים צו זאגן מ'קען זיך אן עצה געבן על פי הלכה, אין למחות, ער האלט נישט אז געוואלדיגע זאך, אבער אין למחות בידם, מאידך גיסא אין אין נשמת אברהם ברענגט ער פון ר' שלמה זלמן אויערבאך וואס ר' שלמה זלמן האט געזאגט לכאורה נראה וויבאלד זי וויל זיין נוי ויופי, זי וויל דאך זיין שיין, הרי זה חשוב אצלה כעונג ולא כצער, די זאך איז, ער זאגט אז פאר איר איז א פארגעניגן אז ער פארלירט וואג, זאגט ער ממילא וויבאלד ס'איז פאר איר א פארגעניגן מעג זי דאס טוען, על כל פנים זעהן מיר אז צוויי גדולים זענען בעצם מתיר, על כל פנים איינער בדוחק, אז א איינער וואס פירט א דייעט אלס שיינקייט מעג ער מעג ער עס טוען. דא א שווערערע שאלה, די שאלה איז. צו א מענטש, צו א מאן, צו א פרוי מ'וועט באלד זעהן, קען מאכן plastic surgery. ס'דא איינער, היינט איז מען גייט ס'דא א plastic surgeon, וואס איינער, איינער א פרוי, זי זאגט א מיידל, זי וויל טוהן א שידוך, און זי זי האט זי איז חושש אז זי האט א גרויסע נאז, עפעס אזוי, א מום, וואס דער מום נעמט אוועק אז זי זאל נישט קענען טוהן א שידוך, אדער וכדומה, צו די שאלה איז צו מען מעג דאס טוהן צו מען מעג דאס נישט טוהן, איז דאס למעשה א מחלוקת אין די פוסקים צו מען מעג מאכן דעם operation, ס'איז דא מתירים און ס'איז דא אוסרים. דא א תשובה אין מנחת יצחק פון ירושלימער רב וואס ער זאגט אלס חבלה, מאכט דאך א חבלה, מען אפערירט דאך, אלס חבלה קען מען מתיר זיין. פארוואס? מען האט דאך געזעהן, מען האט שוין דערמאנט די לשון הרמב ם אז דווקא דרך בזיון אדער דרך נציון ווי די גירסא איז, טאר מען נישט שלאגן א צווייטן, ממילא חבלה אויך איז אזוי, אז ס'איז בדרך נסיון אדער בזיון, טאר איך נישט מאכן א חבלה פאר זיך, אבער אויב ס'איז געמאכט געווארן כדי ער זאל ער זאל זיך פילן בעסער און האלטן אז ער וועט קענען טון א שידוך, זאגט ער, וואלט מען געקענט טוהן, אבער ער זאגט עס איז דא א שאלה פון סכנה, דא סאו מען גייט מען מאכט anesthesia, דאס איז דאס איז נישט כלל local, מען מאכט anesthesia און אין יעדע יעדע operation איז דא א שאלה, דאכט זיך מיך אמאל געזען א תשובה פון קלויזנבורגער רב האט ער האט ער געהאלטן אז טאמער א מענטש אפילו א קליינע operation טאמער מען מאכט מיט הרדמה דאס הייסט מיט anesthesia ממש general anesthesia דארף מען בענטשן גומל. ווייל דאס הייסט אריינגעלייגט א גדר פון סכנה, ליגט מיין קאפ אז זיי האבן געזען. למעשה זאגט ער כאטש אפילו פארוואס מאכט זי דעם operation, ווייל זי האט געפערליכע דאגות, זי וועט נישט קענען א שידוך טוהן, אדער ס'איז טירוף הדעת, מ'זעט אין הלכה אין הלכות שבת טירוף הדעת האט דאך אויך א מקור אין הלכה. זי מאכט עס, וואלט איך געזאגט אז זי האט א דין ווי א חולה, און ממילא קען זי זיך אריינלאזן אפילו אין א ענין פון א סכנה, זאגט ער ניין, ס'איז טאקע אפשר א דין ווי א חולה, אבער ס'איז נישט א חולה שיש בו סכנה, האלט ער אז כאטש אפילו אלס די דין פון חבלה וואלט מען עס געקענט טוען, אבער די ענין פון סכנה קען מען עס נישט טון, אזוי נעמט ער אן, אבער ער זאגט עדיין עס איז צריך עיון, אבער לכאו' איז ער נוטה אז מען קען נישט. וואס? אה, אין הכי נמי, אבער אין הכי נמי. און ציץ אליעזר, קודם כל ציץ אליעזר אסר'ט דעם בהחלט, ער זאגט אזוי אז קודם זאגט ער די אייבערשטער האט דעם מענטש אזוי באשאפן, איז די אייבערשטער ווייסט ווי צו באשאפן א מענטש, ואין ציור גדול על אלקינו, ממילא קען מען עס נישט טון, אבער די עיקר זאגט ער אויכעט אז דא זאג איך נישט יש רשות לרופא לרפאות, דאס איז די גאנצע זאך ווען ער מעג עס טון, פארוואס? ווייל די שאלה איז אז א מענטש טאר זיך נישט אריינלאזן אין א שום סכנה כלשהי כדי צו טון א מין זאך, ממילא קען איך זיך נישט אריינלאזן אין א סכנה, און ער האלט קלאר אז מען קען עס נישט טון, אבער אלץ גייט צו אלס די גדר פון סכנה. למעשה אבער איז דא א כמה וכמה מתירים, ערשטנס איז דא א תשובה אין אגרות משה פון מיין רבי זאגט ער דארטן אין סימן ס"ו זאגט ער אז מען קען עס מתיר זיין, ס'איז אויך אזוי ווי דער מנחת יצחק, מנחת יצחק זאגט ס'איז אין זה דרך בזיון, ס'איז נישט דרך בזיון און דרך נסיון און עס איז נישט דא, און אויך א א א און ממילא אזוי ווי אזוי א מענטש טאר נישט שלאגן יענעם נאר דרך בזיון, די זעלבע זאך אליינס זיך שלאגן אויך קען מען מאכן א חבלה נאר בדרך בזיון און דרך נסיון, ס'איז נישט קיין דרך בזיון ס'איז נישט קיין דרך נסיון, האלט ער א אז מען קען עס טוען ווייל די אפערעישן איז לטובתו, פסק'נט אז מען קען יא. דארטן וואס ער זאגט אין די תשובה זאגט אז ס'איז נישטא קיין חילוק צווישן צורך גדול און צורך קטן, האט מען דאך געזאגט אז די פני יהושע זאגט נישט אזוי, אבער איך שיהיה. אויך איז אביסל שווער צו פארשטיין די תשובה, כ'גיי נישט אריין, ווייל אין די פריערדיגע תשובה וואס מ'האט דערמאנט וועגן א פרוי זאל מאכן א דייעט, האט ער נאר האט ער נאר מתיר געווען בדוחק, פארוואס? ווייל זי איז זיך מצטער, אקעי? דא איז לטובתה, וויל זיך פארלירן וואג, יא? איז דארטן איז דאך אויך לטובתה וואס ער מאכט די אפערעישן, מאי נפקא מינה דא זאגט אז מען מעג עס קלאר טוען און דארטן זאגט אז ס'איז א שאלה, איז איך געטראכט אפשר קען מען זאגן אז א נפקא מינה, דארטן איז ער מצטער קען עס גיין וואכן חדשים, אזוי ווייט האב איך נישט קיין היתר, מה שאין כן דעם אפערעישאנס גייט אדורך אין א שעה צו כדומה, אבער איך ווייס נישט, לכאו' איז אביסל שווער צו פארשטיין. ער איז מאריך כמה ראיות ברענגט ער צו דעם וואס א מענטש לצורך קען טוען. ווייטער איז דא א תשובה פון רב ברייש אין חלקת יעקב, איז ער אויך דן דארט בעיקר מצד הסכנה, און ער קומט אויס, ניין נישט געפערליך, די סכנה איז קנאפ און ממילא קען מען עס טוען. דא א תשובה אבער אין שבט הלוי, קען זיין אין הכי נמי היינט איז עס אסאך גרינגער אלס אפערעישן, אבער אין שבט הלוי אין חלק ו' זאגט ער אויך דאין לנו ראיה להתיר בכזה, און ער זאגט עס אלס אלס די טעם פון סכנה, זאגט ער אפילו מען וויל מאכן אזא מין אפערעישן, ס'איז דא א חשש סכנה, א חשש רחוק, ווייל ער זאגט עס אין א צווייטע תשובה, א חשש רחוק פון דעם, דארף מען נישט, האט ער נישט קיין היתר, האט ער נישט קיין היתר. למעשה רבי שלמה זלמן אויערבאך אין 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 מנחת שלמה רעדט וועגן א צווייטע שאלה אביסל כדומה, א מאן גייט זיך מאכן, כ'ווייס די נאז איז נישט גוט, נישט שיין ביי אים, ער וויל זיך מאכן א אפערעישן, א פלעסטיק סורדזשערי אז ס'זאל ווערן שענער. דא הויבט זיך אן א שאלה פון לא תלבש, פארוואס? ווייל ביי פרויען ווילן זיך מאכן שיין גייט טוען זיי אזוי ווי א מאן טאר זיך נישט נעמען ארויס די גראע האר אויך איז לא ילבש נא איז דא אויך לכאורה ער ווייל זיך מאכן שיין לכאורה וואלט ער דאך נישט געקענט טוען דאס זאגט ער זאגט ער אבער ס'ווענדט זיך אויב ער טוט עס אז א א א אז ס'איז אזוי משונה פאר אים אז ער האט געוואלדיגע צער פון דעם, איז דאס גייט נישט אריין די גדר פון לא תלבש, ער ברענגט א ראיה פון א תוס' אין יבמות, א מענטש א מאן טאר זיך נישט אנשערן אלע האר, פארוואס ווייל דאס גייט אריין אין א גדר לא ילבש, טאמער ער האט עפעס געוויסע צער פון דעם, צו ווייט צו גרויס און צו פיל האר, איז שטייט אין תוס' אז מען מעג עס טוען, ווייל ער טוט עס נישט אלס שיינקייט, ער טוט עס אלס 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 צער וואס ער האט, זאגט ער אויב אזוי די זעלבע זאך דא, אויב ער טוט עס נישט בעצם אלס שיינקייט, נאר ער טוט עס פארוואס? ווייל ער האט געוואלדיגע צער פון דעם, זאגט ער לכאורה וואלט ער געקענט טוהן ווייל ס'איז מטעם צער נישט מטעם יופי, אבער טאמער ער טוט עס פאר שיינקייט, ער וויל זיין א שיינער מאן, זאגט ער דאס טאר מען נישט ווייל דאס גייט אריין אין גדר פון לא ילבש. אבער דארטן רעדט ער וועגן לא יבוא, ער רעדט נישט וועגן די שאלה פון חבלה, אבער רעדט ער נישט, לכאורה איז משמע אין אים אז די שאלה פון חבלה זארג איך זיך נישט, ווייל וויבאלד אז ס'איז לצורך האב איך נישט קיין פראבלעם, און ממילא לכאורה האלט ער אז מיט אזא אפערעישן, פלעסטיק סורדזשערי, פאר א פרוי וואס דארף עס האבן, מעג מען עס טוהן. די זעלבע זאך דא א תשובה אין ר' עובדיה יוסף אין יביע אומר, ער איז אויך מתיר פאר א מאן, ער רעדט אויך וועגן לא ילבש, איז ער מתיר פאר א מאן צו מאכן דעם תיקון אם יש בו מום בפניו, לאמיר זאגן דער אייבערשטער האט זיך פארברענט דארטן און מען קען מאכן אז די הויט זאל זיין שיין, זאגט ער אוודאי דאס גייט נישט אריין די שאלה פון לא תלבש ולא ילבש, און ממילא קען מען עס מאכן, און ער אויך רעדט ארום בכלל די אלע פוסקים וואס מ'האט געשמועסט ביז יעצט וועגן מאכן א פלעסטיק סורדזשערי פאר א פרוי פאר שיינקייט, און ער איז מסיק להלכה אז זי קען עס מאכן ווייל ס'א צורך און ס'א צער, טאמער זי וועט עס נישט מאכן וועט זי האבן צער, ממילא איז דאס אזא מין חבלה וואס מ'מעג עס טון אוועקצונעמען דעם צער. און ס'איז מער א צורך זאגט ער, תוס' זאגט דאך הגם צורך טאר מען נישט טוען, דאס איז א גרעסערע צורך, לכאו' ווי די פני יהושע אז ס'איז א גרעסערע צורך מעג מען עס מאכן. לכאורה לויט דעם איז איינער א פרוי וואס א מאן אפילו א אשת איש וויל מאכן ווי מ'רופט עס, מ'האט געשמועסט פריער וועגן א בענדינג, יא? איז דא איינער וואס מאכט די בענדינג ווייל ער איז געגאנגען צום דאקטער און די דאקטער האט געזאגט רבי איד דו ביסט נישט געזונט, דו'סט ווערן קראנק, דו מוזט עס מאכן. האט מען געזאגט אז דאס איז רפואה, אוודאי דארף מען עס מאכן. וואס וועט זיין טאמער עס איז דא מענטשן וואס זענען געזונט ברוך השם, די דאקטער האט זיי נישט הייסן טון, זיי פילן אז זיי זענען נישט שיין גענוג מיט דעם, ווען זיי מאכן א בענדינג וועלן זיי זיין גאר דין, עס וועט זיין שיין. וואס קען מען, מעג מען דאס טון? איז לכאורה דאס תלוי אין די פוסקים. פארוואס די אלע פראבלעמען וואס זענען דא דא, ווי א שאלה פון סכנה, צו א שאלה פון שלא ילבש, ביי א מאן למשל, אדער די אלע שאלות גייען דא אן, איז די וואס זענען מתיר וואלטן לכאורה דא מתיר געווען אויכעט, און די וואס אסר'ן, הם אסר'ן דא אויכעט, לכאורה איז עס א שאלה. ס'איז דא אזא זאך וואס ס'הייסט, כ'ווייס נישט עטס ווייסט, ס'הייסט באוטאקס טעראפי, וואס איז דאס באוטאקס? באוטאקס איז מ'מאכט אזא געוויסע אינדזשעקשאן וואס א מענטש וואס האט ווערט אלט און די הויט אדער דאס, ס'מאכט אים אויסזען יונגער ווייל מ'שיקט אריין די אפערעישאן, און וואס איז דאס? ס'איז נישט קיין אפערעישאן, ס'איז מער וואס מ'נעמט א אינדזשעקשאן און מ'אינדזשעקט אין די הויט אזא באטוליזם הייסט עס, און דאס מאכט אים די הויט צושפרייטן און זעט אויס מ'ווערט אויס יונגער, און די שאלה איז וואס טו איך מיט דעם? לכאורה אויב די פרוי וואס בכלל פרויען וואס טוען דאס ווייל זיי פילן אז זיי זעען אויס אלט און זיי האבן דארטן רינקלס ווי מען זאגט עס און דאס וועט אוועקנעמען, איז לכאורה לויט די פוסקים לכאורה וואס האלטן מען מעג האבן דאס אויך מעג, בפרט אז דאס איז נישט קיין חבלה, ס'איז א זריקה, ס'איז אינדזשעקשאן, כאטש אפילו ס'ווענדט זיך ווי אמאל מען מאכט אינדזשעקשאן סאבקוטעניעס ווי מען רופט עס, וואס גייט אריין נאר אין די הויט ווערט נישט קיין בלוט, טאמער מ'גייט אריין טיפער קען זיין יא, און ס'קען זיין ס'הייסט יא א חבלה, אבער אויב ס'איז לצורך וואס זי פילט אז ס'פעלט איר אויס, יא, איי סכנה? נישטא כמעט ביי דעם קיין סכנה, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין אפערעישן, אויב אזוי וואלט איך געזאגט אפילו די פוסקים וואס נעמען אן אלס די פראבלעם פון סכנה, הם האלטן אז לצורך אז זי פילט מעג זי דאס טוען, יא. די זעלבע זאך איז דא היינט א נייע המצאה, ס'איז דא א מעדעסין, ס'איז דא א, ס'הייסט אוזעמפיק, וואס איז דאס אוזעמפיק? די אוזעמפיק איז א מעדעסין וואס מ'געבט פאר מענטשן וואס ליידן פון צוקער, דאס נעמט אוועק די, ס'ברענגט אז זיי זאלן קריגן אינסולין פון פון די גוף, און ס'נעמט אוועק די הויכע צוקער, האבן זיי געטראפן אז דאס איז אויכעט גוט צו פארלירן וואג, פארוואס? ווייל מיט דעם וואס מען נעמט דעם אינדזשעקשאן איז דער מענטש פארלירט דעם אפעטיט, ממילא פארלירט ער וואג, און לכאורה איז דאס תלוי די זעלבע זאך אלס חבלה, איז דא נישטא ביי דעם קיין חבלה, ס'איז נישט מער ווי אינדזשעקשאן, איז בכלל ס'מאכט עס גייט נישט אריין אין די בלוט בכלל, איז אלס חבלה וואלט איך געקענט זאגן אז מען מעג, און אלס אויב איך האלט אז א מכה מעג מען מעג מען דאס זיכער טוען. ובפרט טאמער איינער פילט אז ער דארף פארלירן וואג, און כאטש וואס ער וועט זיך מצער זיין נישט עסן אזויפיל, ער דאך עס גייט נישט אריין א גדר פון רעבון, סאו ער קען נישט עסן אזויפיל, און ממילא לויט די אלע שיטות וואס האבן דערמאנט די אגרות משה און די אלע פוסקים, וואלט מען געזאגט אז איינער פילט אז איין מאן צו א פרוי פילט אז דאס איז, אסאך אידן עס נוצן דאס היינט, איז זיי האבן געפילט אז דאס וועט העלפן צו פארלירן וואג, אזוי, נישטא קיין חבלה, ס'איז נישטא קיין צער, קיין מצטער, ס'איז נישטא אלע זאכן, ס'איז נישטא קיין שאלה פון סכנה, לכאורה מעגן זיי טון, צו זיי פרעגן א שאלה ווייס איך נישט, אבער לכאורה מעגן זיי דאס טון. ס'איז דא איין נאך איין שאלה, ס'איז דא א תשובה אין פון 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 רב וואזנער ענדיגן אז ס'איז געווען, ס'איז דא א פרוי, ס'איז געווען א מעשה געווען ביי א פרוי אז זי האט געהאט געפערליכע שווייס אויף די הענט, ס'האט נישט ממש נישט געקענט סובל זיין דאס, זאגט ער דארטן אז מ'קען עס מאכן ווייל וויבאלד ס'האט א געוואלדיגע צער פון דעם וואס ס'שוויצט אזוי אויף די הענט, מעג מען מאכן אזא מין אפערעישן, זאגט ער אפילו מ'געט איר אנעסטיזשע, זאגט ער, דער לשון וואס ער זאגט ער בפרט ההדמה מפותח מאוד, ס'איז היינט אויסגעארבעט ביי די דאקטוירים אז ס'איז כמעט נישטא קיין סכנה, זאגט ער אבער אזוי, לגבי דעם ווייל זי האט צער, זאג איך יא אז מען קען עס טוהן, אבער לגבי דעם אפערעישן פון פלעסטיק סורדזשערי זאגט ער, דארטן זאג איך האב איך נישט, ווייל אפילו א חשש סכנה זאל מען עס נישט טוהן, ווייל ס'איז נאר געמאכט ליופי, דא וואס איז געמאכט פאר צער, כאטש וויפיל מען קען זאגן ניין דארט נאך איז צער, זעט זיך אויס א צער וואס א מענטש ליידט בגופו איז אסאך א גרעסערע צער וואס א מענטש ליידט ער נישט אזוי שיין, מילא דארטן איז ער נישט מתיר, און דא איז ער יא מתיר. זאל דער אייבערשטער העלפן אז אידן זאלן נישט דארפן אנקומען צו אלע זאכן, און מען זאל זיין געזונט און שטארק. חודש שבט, שומרים בוכים טהרים, אלע זענען געזונט און שטארק, יא. שעהן ווינקלשטיין טוען מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי שלום יעקב גרינשטיין פאר די היינטיגע שיעור. די סקעזשול פון די נעקסטע פאר וואכן פון שיעורים וועלן אם ירצה השם זיין אדווערטייזד נאך שבת. הרב חיים רוקח הקדוש ברוך הוא לזכה. גיי צו די שובבים שיעורים, דא 3000 שובבים שיעורים, דארף ספאנסערס, מען דארף ספאנסערס פאר די אלע שיעורים די גאנצע וועלט, יא, דא מ'זאל געבן געלט, יא, רבי חיים הקשיא אמר הקדוש ברוך הוא לזכות את הרב ויגי היברמן תלמיד שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. גדל ויתגדל.